So tuliran orang kalau nominasi ke file itu lalu alang tu magari pilu cok aron isi kan neng mati mati lo kurang dah itu cengkok malah asal so jo ini sila nona ke bengi sila tuliran orang hadi la CM la ke man itu lagi kar biang long kan ke cendek ke di koi apa nak cendek mati dia hang kata cendek ke bangun cendek ke Lumbajong constituency long dak rong pangthir podi malong abang Karbi Anglong Autonomous Council Kacariatum Ladak Judicial Court Aphan Long Leki Pipu Amen Benajok Karbi Anglong Angkang Pialong Laan Along Leke Ong Setame Halahai Munit Mate Rong Rup Kacukim Adim Awe pinalong lita dupik lang Lasong bong peno ladak Mentune pen Dagrong kucikim Dak hirklong ben alang litum Dak hemrit cikim pon lo Setame Piniar niya bangke ningdu kalam Dak la anarong alon ke do Ke damtang an ke Rong rup bang kecukim, hemrit kaduk kawe kecukim alon ke dopen. Celang me jod lo, nona bangke la judicial code aphan long leki pi puamen penamat, high court pen order do pu penamat. Alang litum aphan pini la eviction edlo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council kacari asiem tuliram rong hang ake hai pan litum pin rem lo. Lapente non hedjong ke haipon MEC juniti mung ke haipan satame nilihin pen pin rempon lo alangli methang constituency along mekri meklang pen rat atum kaciru kecarna balong ontoto alangli stay order aphan mathara Nini ni thoma prang pen alang li cingki cetan ra mate court along satame pate bok dam pen stay order apan alang li kam claim nang je polo ese nominated mate elected MEC pinaga posi alang li rat apan khe apan claim piji posi alang li tame party long dun loke lapen alang li cepe hai loke aron re lapuson kadu kawe ke claim dokok Punon ba aron le dokok usatami unan bena bangke elected members atum ke lake helong ri akaching hon do polote la bangke alang li cingki cethan piduneng dia polo setame non hedjong puni besame ladake phowek a family a hemtun menang than lo tuliram rong hang ake hai aphan alang li tum rong isi dampen aking pak cuardom krup anda alang litum tuning rilo pusinam nang tanang litum arjulo putinon alang li yang tan ponji lasi judicial code atum ke larong ko daksi ke doma karbiarong halas warong along lisin itum nang bek ji pula tum pupe lapen la non latum dak hormu hortar do pik eviction ji pulote lapuson thak thak jong si eviction ji pute hala VGR along le along bongali bihari tumke do thip adimalong kopia pot eviction thek hede lapen dat di purong sopialong tame aron re pen hem kachi kimatum do pik bongali bihari atum kopia pot hala tum aphan eviction thek hede ra la karbiarong Piniar ni ladak
evection along ke bang ladak kaprek akhe tumdo bang nang kang nek choi long lok kopia pon la puson nang apa ceplang long lok lo lasi non ke cari bom tuliram rong hang a government mate BJP government aphan ile tum APSLC hoi panamen itum pin rem lo lapen lapuson a ot kacing jinso awe pin bena bangke momon hita lapuson klempon nang ni lapen awe dep nang ji lapen tu alang itum pinilada ke po arat a family itum apan compensation alang itum pivek ni council pen athema non alang itum kona loke heme chikim dampo lahai hormu hordar nang itum piklang tame jo kona lahai ke ci roy pon poyo lana kisung mekri meglang mo penang alang itum nang cethan lo asupu inut keso non da okereng no non chutun chudangi phananta adimabe emet hang along ri sik sidul iria ladak sik sidul ke pulau la ke tribal aphan ke raikom adin andela hello ma ke raikom lo ma kopia por hala non railway align adung railway colony pen aparchot lahai forest area lom hem kachipri kachikim prek alang tum eviction thek lo ma la hala dak dong si eviction lo pot hala dak eviction dek nangji kopi por ha utor borbil kopi pot eviction thok thede lo lasi non ili tuma dak ke phowe ka hem tu na tum do nang li tum alang li tum phandame arju pondame lasi ni li tuma hin ben ke lake al lapuson kaur bianglong autonomous council atum ke claim ke chok chepo lake pin rem lo nang li tum media thengnos tame ngalo Pini ladak rong pangthir along lak difu a town pen kilometer isi bak sido laso along dak karbi itum mainly la track zatum sidak dulo la pen track zatum la da itum karbi anglong aratum chot pen kali kapreka district pen la pen kapreka even state pen anda ke bang tumaro do orokom lasi hala hong ke do ki sung pen dak karbi anglong hinlo ituma hempi lo punang kacapat chong atum phan pini dak difu a town pen kilometer isi ang kang long pen si pini bang ki plung pon lo lasi pini bang isi herak me arni lo paragraph 20 lapen 6 schedule along pulo je land authority ke lage karbi anglong autonomous council lo pusi pulo tangte authority piniar ni kuna lo dam jui ke tribes atum han ke rai pansi tum council ke nang pilo kalima galang la council itum han nang pilo pulo tangte authority dum sil itum handak nang lang du nang pumati piniar ni bangke 10,434 square kilometer along li kirai ji ke apia lam lo rong pangthir arong la tribals areas long ke do tum la dak kirai ja jak konganta karbiang long termas council authority avedel lo katherak me nai ke lat lo lasini tum APSLC pen we totally condemn lason itum inglong so tum hana nang ka chenne ka pot mong ni pen condemn lo lason thak si judicial phan long le kenang wegji pulo tangte ana long le ke ong long ke ilitum ilong bak pek pon me dak ningkan krep ho ingkoi thong kep la dak ke do tang kuwi ke tang kar electrify ke klem tang la pendak alang litum sai ke choklem tang along bang ke alang tum ka phang hui ke la ke aron ma si kalilo bil pinini an padulo la pen jat ason alang tum kinangen ke dak lo long lo government facilities ta long lo kupine sanghai ta long dun lo bo kadu ko beta tum long bom lo mati la hai toilet and the facilities below PMGAY la hai hem pen chenglok kadu ko and the facilities long pon lo ke dak pu people lo itum la tribes tum ki do thai la recognize protected that son nangi plo tangte west kar biang long kupli constituency long VGR along legal ke non pen kalilo ke eviction nang ajir ding include pregnancy ke claim nang pot hailo pipot bini the so called very powerful bongo sena government ada claim dam hai head la ke totally tribes atum phan ignorance account la tum ke claim pon lasi kar biang long along le angkang pi border angkang pi ke raiji api ke api alam lo la ke rodam de pin alam lo non bang ke ladak itum don flike bag do hem arong labang sorong kiraija jakong ta karbiang long termas council authority tum ajakong avida kanjang like is totally shameful kacari tum han itum condemn lo tuliram rong hanga ke hai lapen lumba jong long pen elected non head jong alangli ason rat atum mening je 10 minute inu
alang youth leader pen si alang karjab dun alang paning je thedo meni sita piniar ni bangke heglong daklo alang li kamat pha ajak kong bangke arum pasun tu khangjang lasi nitum totally condemn lo la dak alang litum han non rehabilitation phan thang dawe compensation phan thang dawe non usumar ka charli ki sodo ajadol height phan lang thang ma thate pin la pen nong we pen ke dak electric ta shut down lo tang te dak ajup tirlo alang litum han matha tha dak ke dora tum han litum matha tha nang litum hemyong si ijo karena we dead on nang litum electric ASCB board of han nang tum phone ke call ji lai nang tum chama tha tha la si nong we dak litum ki sum ye lam ka du ta matha tha la pen alang litum non la dak ala hormu hortar litum theklong lo la bangso hormu hortar la tum ijo wedle ke nam det kali ningkan ke pensi TV home trang isi almara la tum ke nam mensi ka pangrum la si piniar ni tinge plang la tum ka pangrum mensi ke nam la si non piniar ni lum theklong dak lo la bangso a government itum han nang kiraya government kali la ke itum sini dak hangjang kadam tang 2017 ning kana hut difu circuit house long ka chingwai do long le phalang lam putha hala so hut hala so ge iam roton tiron pen ki pudun je karbiang long ke 6 do long re posi long le phalang lam the putha ma pachin ni pin pen CGM nang biko la so putha la pulo te nang biun ni nang ji pusi pudun sami hala tum pen ki putikang bang ke la ke nang tum karbiang long somas council tum kang duga polo nang tum court along nang tum file case file pi dam de polo nang tum chedan nang ji ke pusi pulo so lam the putha nang tum hin pen pilo karbiang long somas council along ke court ke nang sot ma la pen ke nang sot ma ilitum del rak 6 schedule law paragraph 20 ateng ben pulo tangte ilitum handak kenang sorry bangke customary law code nang binang po lapen ilitum APSLC pen ke non galilo laken ilitum ningkan cap ningkan po ningkan trok aprang mental ilitum ning jepon verlo lapen ke tok pental ilitum pipon bom lo council pa tapi niar nian ta claim pon heda latum lasi alang ilitum bangke authority masih awe pin lo authority masih awe pin lo ilitum dal dak 6 schedule ateng ben kachari nei aron bangke latum ke tini det khangjang lo cewar chor khangjang lo Lasi Land and Assam Land and Revenue Regulation Act halaso teng si ordun pensi pinita pada state government atum si bang order tanang lorong lo jat talason si klempon rong lo lasi la bang so ke Jepang bobe der je bang ke lake rad atum inside dun pam menang buk sini tum kai ta pon ver mana kanun pam mana tu bang sulong le pe han la pa kan ni siam dong Kong ching ki dam ching wai kong do ipik an lo hisap siun ilo ma ne hala so judicial court han PG pu pen di itum apong notis na pale la sop tang kami dam lo lang iphan chuning di dam lo dan kan ko an ne ka lang ri donon tu se nang tu bom la he non last tuning October tarik tang mutin chuning lo lang ri la patro klam long hedi badminton ke theng long so tani litum ajo hada ki bi ki thi aklem lang phasa pisar pudun si alang li phan se tong lo si tong bor isi ke se tong hela soni meta soni we alang li phan litum la an lo jo alang li phan alang li sofa long ni dun aking jo ot si kadu ka ve ki pisar phu si ekdom alang li aplong pe mane ri chu kar biang long ri chu lo ma di sipa bidam hek se aking so ardom me si ni chu hang lo kadu ka ve la kin vet pa hin karilo to adom propensi cho hang ha so ni ta je to choklo donon punang pudun dek tang dele non ki atumi de ke ko son thak anotis nang pabon mat pini bang pe bok song palero lakin di tumi ko nasi ke chok che jong an polang li phana le ma ni ko no tu phana porang ti da apor na pige tumi dik na notis nang pabon lo tumi arni an pe lo lani siang bong ni tum na lo chikerek te ko ni tum no na da kendrit an tanang di thek long no ni tum no gota Dili hema we nogong kuliah board ben sini dikira nogong kuliah board hala data grazing reserve long le tu puson tin ni tum karbiang long ke bang le sta karbiang long ke mithanga jagat ko karne sini ni tum bang lo dak dolo dolong ko bon pusin che thelo he nang pa dolong ko bon pusin bunta no ne dili ani la sonsi ko nang kok lo ni tuasi ke chok sige na mat phan sini li jong pon ni ke la hai party APSLC ta ho nane BJP ta ho ni ke la hai chini ni le alang li si karbiang long ke ari cholo mati ti alang di phansi ni li ke chok che jong am ko alang li ke karbiang long ka power do mati alang li ke chirai kom on mati li the hijan ke alang li jong si dak kali pute akalong ka prek tapi on ako aprang judicial court tum ta pawang lo la da ko de pawang ha sotani li tum rong si ko an ma ke chitong den hajira chongda dan ki khela ro sumar tum chitong on si ala sota la judicial court tum ke thu de lada ke osomar ki school dun tum ta do ko ve tengki tengkang sekali tu tampil lo mondil do nang itu sekamang di ada mondir ta do ni tengke
ladak bek naik bukan untuk putih. Halas kota jadi serkot tentang bande. Di depan halas kota rason situ. Itu man nani adok sita nang kita cok. Itu ke ladak lo punang jong lo puluh tang ten itu ke dak sita kroy. Nara itu mana kita tidur rumah long. Jadi itu mana tik kina hok tawe. At nang pu ke nang pu jadi kona malong le sini non. Hadak nang tik itu po sita alam sih hindi cok mati hindi tungki kona silong le kali sini dam bilang mati isi. Non head jong ke hai MEC pen. Kopi lo nang itu mana. Itu bukan. Tapi dia porang itu nang ke homri gang rumah nang pada porang. Gang bet ladak. Ini lam tesi kita. Lam tesi putalong le ladak. Jok tarang bet. Ini tum kidu kisung sini tusan jok tanang homri nang le itu nigar sini ni tum chong hong lo jadi. Ka jok tadak kera pan mang be palason plan nang putanang. Plan bang ada ladak. Non nang itu nalo. Tu siap thai le ni tum ke hema be busidak siki dolo mati ida kan le ni hemi re tipun sita ni tum ke dak siki dopo. Dam siap thai le mati ni tum nalo ke damala. Balang li sai beri ram dong hang pen tang hon pen alang li yang si nang ti pulo te la ram pen ning sam kile thot le kita alang li nang ti po pesalam ning je chon mati alang li kolom buhi pe ne klem klem mati ka so positif ini ani di tum punang ko alang li kang hondo pesan te hala sul pen nang ti ti pesan ni tum sung so dat po sung jok plot pen ande le ni Hai kon tani ini, hai semua rapid tadi loh.